Okay, Barangay Santa Cruz, drop by na punta. Dire lang location, no? Klaro kay location, ay saging, ay bunga. Oh. Dahil ito ibutang, yan ay gabihan. Basta taga Santa Cruz ka, kabalo jud ka nga nagabihan dia, murag likod ni sa gym ni. Oh. Alam na butang to sa gabihan kay bakatlan sila. Ay balay diri. Apoy balay diri. Gikan ni sa eskwelahan. Patuo, pasubida sa may eskwelahan. Oh, klaro kayong location, no? Basta taga Santa Cruz ka, kabalo jud kay ning lugar ah. Okay, padaplin gamay diri para diretso na drop niya to ang body. Oh, drop body, daras puno saglingan. Barangay Santa Cruz, basta taga Santa Cruz ka, kuha gina nimo. Ang spaghetti. Suksok lang diha. Okay, advance pinaskuhan gikan sa Madayag Quality Cars, Gin Steel Car Trading, Pare-Irap Strada. Okay, advance Merry Christmas. Okay, ito na puntag Del Pilar. Ibot na puntag Del Pilar kay human naman ta sa New Sambog, Santa Cruz, balik tag Del Pilar. Okay, bye.